E tondokku, tondokku, tondok bupang den daenan buan dele, natikui tallang natalimbu danga-danga. Natikui tallang natalimbu danga-danga. E tondokku, tondokku, tondok madingin pangleon madarinding. Padangku, lombokku sola buntu batunnu. E tondokku, tondokku, anga' tongkonanku kamali. Padang. Lisu'mo lalan kasalamaran, nanai butu mintu'na pa'tunduan. Katuoan marendeng tontong sae lakona, ilan mandari Puang Yesu pela'ba. Lako Yesu kusorong katuoanku, lako Yesu kunei la ma'passare. Naanta'na' lako lalan katonganan, inang Yesumo nanei karongkosan. O Yesu pela'ba katuoanku lan lisu pala'mi. Tunduina' dikka', o Puang, tuo situru' pa'poraiammi. Lan lino malillin toe limangku nolai lalanmi. Kamu mandari, o Puang, tontong kunei ma'passare. Ussorongi a'gan katuoanku. Lako Yesu kusorong katuoanku, lako Yesu kunei la ma'passare. Naanta'na' lako lalan katonganan, inang Yesumo nanei karongkosan. O Yesu pela'ba katuoanku lan lisu pala'mi. Tunduina' dikka', o Puang, tuo situru' pa'poraiammi. Lan lino malillin toe limangku nolai lalanmi. Kamu mandari, o Puang, tontong kunei ma'passare. Ussorongi a'gan katuoanku. Kamu mandari, o Puang, tontong kunei ma'passare. Ussorongi a'gan katuoanku. Coba aku pasan ini na so. Nasa to dia. Mangnga duka na aku, manenna kukutiro birisan duka alempang. 25 ra mate. Akhirnya dibagi-bagi, tam-tam. Balik-balik dulu. Pale, tadi ti ome. Baik, penai. Mana tu? Oh. Iya, tama. Ada tunggai, betul. Lulu siapa yang dulu? Iya, lulu rokok ya. Iya. Iya, mau kampak ya. Oh, sambu itu, sambu dulu ya. Hei. Oh, rampo ini mana nih, melan nih. Tiba talalo niru-iru kopi yang udah. Oh iya, tama to, di umbe ede, ena lima. Tabe' lako tingayota massola nasang, simanroko ria mala'bi'ta massola nasang la'bi. Kikua tabe' lako torroan to parengnge'. Sia tabe' lako torroan to ma'parenta, sia lako kupombe'na kupendo'na, sia lako siulu' sola nasang. Maikomi tatontong ungkanassai tu pa'kaboro'na Puang Matua tu tontong mempayan lan kalingkanna katuoanta, landa' sia lako totemo, tatontong ma'kurre sumanga' langngan olona Puang Matua moi raka talan a'gan kamasussan. Tamassambayang. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Sipatu sielle'kanni rampo untanda sa'bi tu diona pa'kaboro'mi, o Puang mamase lan kadatuan suruga. Tu tontong mipalempan lan katuoangki iate rencana-rencanaki sisola lan keluarga lan te inan iate. Komi sia panganta'mi tu tontong ussisolangkanni lan kalingkanna katuoangki. Unnante te batang rabuk mentama lan te tongkonan. Inna te upa' iate rencana-rencana sitaro'na tontong nami passakke lan allo katuoanna. Inna upa' na tontong membua marapu anna pongopa tommi sia na pomara'bi sanga. Angki tontong mengkara'pa mati' kamu. Ma'tete lan sanganna Puangki Puang Yesu tu ma'parenta sola kamu na Penaa Masallo' totemo sia tontong assarakona. Amin. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Ko tingayona torroan to parengnge', torroan to ma'parenta, torroan indo', torroan ambe'. La'bi kukua duka tabe' lako mintu' rapu tallang, tanda kairi, tanda kanan. To kumua pura takanassai langngan olona Puang Matua lan kapassambayangan tu diona pa'kaboro'na Puang Matua, tu napalempan lako kita massola nasang, la kita lan lepongan tondok, la kita lan pa'rapuan, kumua iatu pa'kaboro'na Puang Matua tontong tarasakan, unnantai te batang rabuk, rampo inde te batu a'riri. Na iamoto la kukua lako kita mintu' sola nasang. To kumua ia urrencana te diona kadiangkaranna te sinu'ki, kipatongan kami to ma'rapu to kumua mintu'na to bisa dadi, belanna pa'tangngarammi sola nasang, pa'inang kalua'mi sola nasang, tu tontong umpakainga'kan sola nasang, naurungan iate rencana iate landa' upu' dipalele te batang rabukna te sangmaneki lan attu totemo. Na iamoto la kikua lako kita sola nasang kurre sumanga'. Ma'pempissanna lako pengantar sola dewan stasi inde patua tu tontong bang ussisolangkanni, la'biraka unnanduangkanni pa'pakatana, la'biraka napakkamatotoran tu tontong kananduan lako kami mintu' to ma'rapu ma'ondonganna lako balinna te sinu'ki sisola mintu' anak kampona sia rapu tallang. Na kitorepa kikua kurre sumanga'. Sia ma'kurre sumanga' dukakan lako te mai torroan to parengnge' tu tontong umbungkarangkan lalan dinai umpalele tu batang rabukna te sinu'ki. Na kikua duka lako batang dikalemi massola nasang kikua kurre sumanga'. Ten duka to lako torroan ambe', torroan indo', lalan kaparentan, lalan lepongan tondok. Kikanassai sola nasang to kumua, iatu pa'inan kalua'mi lako kami mintu' to ma'rapu, inang kikanassai kumua inang mikamali' tongankan, sia inang mipakaboro' tongankan. Iamoto ammi urungan rampo ussisolangkanni unnanta'i te batang rabuk. La'biraka ianna tiro tu lalan nina, mane uran-uran nina, aku konna malello tu lalan. Apa inde to kinengka nassai to ma'rapu kumua, iate sinu'ki tu kamembokoranna tae'ra na kami manna urasakanni tu pa'di', apa turu' kung kamu mintu' sola nasang urrasakanni tu pa'di' kitingayo kami to ma'rapu, Iamoto la kikua lako kaleta, iatu pa'inan kalua'mi sia pa'tunduammi. Tang la kibela umpapala'i apa la kikua lako kaleta kurre sumanga', denna sia upa'. Anna iatu pa'inan kalua'mi natontong mora tu Puang Matua umpapakkanni lako batang dikalemi, anta tontong masakke mairi', anta nenne' salu rapa' lan te lepongan tondok, sia salu rapa' lan lu pa'rapuan, anta tontong siben petaa mammi'ki' sitammuki' lako tutunna lalan, anta tontong sidikkanan ki untingayoki' a'gan kamasussan. Jadi kutolepa kukua, iatu mintu' pa'inan kalua'mi, la kikua io mai kami to ma'rapu, la'bi na io mai to balu sia mintu' anak ampona kikua kurre sumanga'. Padamo to.